في الهيئة كالجنابة، وستر عورة حكوا إيجابه، وجوزوا رضيعة للرجل، وكابن سبع مرأة تغسل، وعدم الدلك لأمر قد حدث، وجمع أموات لضيق في جدث، ويندب الكفن بلا تأخير، والسدر والكافور في الأخير، وبطنه اعصره برفق وعلى مرتفع ضعه ووترا غسلا، ولا تبن شعرا ولا ظفرا، ومن أبان شيئا فليضعه في الكفن، والكفن الواجب منه ما ستر عورته والباقي مسنون ظهر، وهو على المنفق بالملكية أو القرابة سوى الزوجية، ويندب البياض والتعطير، ويكره النجس أو الحرير. Yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. On mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo, o fuɗɗanike en dambugal fii fureeji ɗin. O yewti en si tawii woni neɗɗo on ɓattike ka o maayata, o anndi jooni ko mayde nden weerani mo. No woodi kanko ko haani waɗude, no woodi ko haana waɗaneede. Ko haani waɗugol kon kanko, ko yo tuubo o rutto ka Allahu subhanahu wa ta'ala, e ko woni hakkunde makko e Alla kon haqqeeji. O eto o ɓortondira kadi e haqqeeji yimɓe ɓen. Si tawii himo ñawlinoo, mo mari ko o yoɓira, yo yoɓu. Si tawii himo halfinanoo, yo winndu. Si tawii himo tooñunoo, yo toro yaafuyee. Si ko jawdi, yo jonnutu. Yo duumoto e jantagol innde Alla e toragol Alla, yo Alla yaafo mo. Yo heewu wi'ugol, "لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، أستغفر الله وأتوب إليه." O yewtino ɗum yo moƴƴin jikke makko ɗen e Alla, yo tanƴino wonde Alla yaafoto mo. Yurmeende Alla nden no yaaji, no ɓuri bakkaatuuji men ɗin. Si tawii ɗum ɗon waɗi, woni hewtii ngirbugol ngol, wonɓe ɗon ɓen, saba wonɓe ɗon ɓen yo ɓe sembin, wallu mo sembinde tama'u, wonde Alla ko yurmeteeɗo, ko yaafotooɗo. Si hewtii nokku goo, yo ɓe longin mo konngol tawhiidi ngol, shahaada on. Si tawii woni o timmi, si tawii woni o timmi, yo ɓe ombu karaho makko kon, si tawii ko o udditike, ɓe omba gite makko ɗen, ɓe munna mo. Ɓe ɓoosita tere makko ɗen fow. Si tawii teral goo no pottiti, wano junngo goo no pottiti, yo ɓe addu fow, ɓe baka ka becce, koyɗe ɗen ɓe fonta ɗe, fonta mo las. Ɓay si woni no o woniri ɗon non, so o yoori, haray hannde kadi ɓoosataako, fontataako hannde kadi. Yo ɓe waɗu ko teddi seeɗa ka hoore reedu, tawi soɓe no ɓatti ɗon, soɓe on yalta. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo o sifaninoo en ka fuɗɗoode. Hannde, o uddani en ɗo fii kasange on e lootugol ngol. Kasange on, ko hombo fawi ɗum ittugol? Ko wurɓe ɓen. Ko haani kon, ko wurɓe ɓen haani ko ɗaɓɓande faatiiɓe ɓen kasange. O yewta en ɗon wonde haray mo tawata hari ko an jeyi mo, ko an dépensata mo, so So o maayii kadi haray kasange on, ko an fawii ittugol. Wano ɓiɓɓe maa ɓen, wano ɓe jeyriɗaa ka junngo maa ɲaamo, wano mawɓe maa ɓen, si tawii ko ɓe waasuɓe, ɓe alaano hay huunde, ko an wonnoo ɓe dépensude. Ɓe aɗa fo taaniraaɓe maaɗa, ɓe maraa hay huunde, tawi ko an woni ɓe dépensude. Ɓee ɗoo fof haray kala mo tawata hari dépense makko no fawi ma, fewndo ko o wuuri, hiraande e coƴƴa, e ɲawndugol, e wallingol, e waɗangol piiji ɗin fof, si o maayi, haray so accaa ko ka kasange iwa, haray ko an fawi. Sinaa hara goɗɗo o waɗi tun sabu Alla, o soodi kasange on. Mo ittintinno yeeso, o inni so wonaa ɓeyngu on tigi. Ɓeyngu on tigi, fewndo ko ɓeyngu makko wuuri, hari dépense ɓeyngu makko ko e hoore makko fawi. Kono kamɓe Maalikiyankooɓe ɓe inni, si tawii woni sonnaajo on maayi, haray kasange makko on fawaaki moodi makko. Ko waɗi ko dépense on faworno moodi makko, ko muqaabil, ko coggu, yani coggu dakmitagol e makko. Ko ɗun ɗoo coggu ɗun ɗoo. Jooni non, o dakmitotaako e makko hannde kadi. Ɓay o dakmitotaako e makko hannde kadi, o dépensataa mo. Fawaaki mo dépensugol. O wi'i ɗoo, "Wa alzim, waɗɗin, yani wahkum bil ilzam aw bil wujubi al ahya." Wuurɓe ɓen, lil amwaati, wonande mayɓe ɓen, bil kafani, kasange on, hasingol ngol, wal dafni, e surrugol ngol, wa bis salaati, e juulugol ngol. Yani, ɲaawo wonde no waɗɗii wuurɓe ɓen, waɗangol mayɓe ɓen honɗun? Hasingol ɓe, soodangol ɓe kasange, waɗana ɓe kasange on, e surroygol ɓe, e juulugol ɓe. Yani, wonaa no o ardindiri ɗoo, wonaa no o ardondiri, kono alwaawu taqtadi faqat mutlaq al jam'i, no anndaa wonaa surrugol ngol atti juulugol ngol. Yani no waɗɗii taw ko lootugol ngol, waɗa kasange on, juula, non si surroya. O wi'i ɗun ɗoo, ɲaawo wonde ɗun ɗoo no waɗɗii wuurɓe ɓen yo ɓe waɗan ɗun mayɓe ɓen. O ardi non jooni, wonde ɗii ɗoo ɓayno ko wuurɓe waɗanta mayɓe ɓen, o fuɗɗori ko haana fuɗɗoreede kon taw. O wi'i, "Wal ghusli, wal ghusli," e lootugol ngol, waɗɗin lootugol ngol, lootugol mayɓe ɓen, waɗɗin ɗun e hoore wuurɓe ɓen. Ɲaawo wonde hey onon wuurɓe, no waɗɗii on yo lootu ɓee mayɓe. Jooni non, al awlawiyya fi taghsilil mayyiti, handugol ngol ko hombo ɓuri haanude e lootude oo furee, oo mayɗo ɗoo, ko hombo ɓuri haanude lootugol mo? O wi'i, "Wa zawjaani fiihi quddima." Resorirɓe ɓen ɗiɗo ka lootugol ɗoo, ɓe ardinaama. Si tawii handuɓe e lootugol furee on, ɓe buy ɓe ari. No e mun maanaa waliyaaɓe makko ɓen, jeyɓe mo ɓen, e tawi, masalan, wi'en ko sonnaajo maayi, moodi makko kadi no ɗon. Hino moodi makko, e hino siɓɓe makko ɓen, e hino ɓiɓɓe makko ɓen. Ko hombo handi e lootude mo? O wi'i ko moodi makko, on ɗon ardinaama. Ko non si tawi ko gorko maayi, ko furee gorko, tawi non on himo mari ɓeynguuli. Jooni no ɓeynguuli makko ɗin no ɗon, siɓɓe makko kanko gorko mayɗo on no ɗon, ɓiɓɓe makko ɓen no ɗon, ko hombo ɓuri handude, hombo ardinte e lootugol mo? O wi'i ko sonnaajo makko on. Dalil wonde no dagii ka sonnaajo loota moodi mum e ka gorko loota ɓeyngu muuɗum. Si tawii hadiisi on sellaali, ka lasili on gorko e debbo, ɲaawooje ɗen fof no fota, si en heɓaali ko ittintinta goɗɗo e maɓɓe e hoore ɓen. Ko ɗaɓɓaa non ko ni woni surruɗi, puisque wonde e kasangeeji meɗen ɗoo, ko mi wattani yila ko nokkeli ko haray ɓanndu mayɗo on no yi'o. Kadi wonde ko accitete kon ka hoore gaa, e ko accitete kon koyɗe hara no fanɗi haa ɓe firtoyay tun hoore nden yaltita maa koyɗe ɗen yaltita. Ɗun ɗon wonaa ko labba. Yotti, waɗen kasangeeji yottiiɗi. Wonaa ko satti, fow ko pelikaani. Kono yo taw hara no yotti, ko fanɗi o yo wonu taarande tati. Ko accitaa kon ka hoore gaa yo juutu seeɗa, ko accitaa kon koyɗe kadi yo juutu seeɗa. O wi'i, wa huwa, kasange on non, alal munfiqi, ko fawii ko e wonɓe dépensude on. Ittoowo dépense on, o mayɗo, hombo wonnoo mo e dépensude fewndo ko wuuri, tawa ko farilla, ko kaariijo, awa, kasange makko on ko an fawii. Tawa ko o dépensiri mo bil milkiya, ko jeygol mo, imma ko jeyri mo ko asko, ko ɓiɗɗo, maa ko taaniraawo, maa no yiɗi non ko neene e baaba, ko miskinɓe. Bil milkiya jeyal, maanaa ko jiyaaɗo makko, ko yettesojo makko. Si tawii yettesojo maa on maayi, himo jaɓuno wonde ko an jeyi mo. Hari mo yanganaade mo. Kasange makko on ko an fawi. Ɓay hari ko an dépense ɗum fewndo ko wuuri. Awil qarabati, maa ko sabu ɓattondiral, maanaa ko ɓiɗɗo maa, maa taaniraawo maa, maa tantiraawo maaɗa, maa ko yumma maa, maa ben maa, maa ko pati maa, maa ko soro maa, maa ko neene gooto maa mo maraa hay huunde, maa baaba gooto maa, maa yaay maa, ila aakhiri, ɓe ɓe tawata ko enɗan maa, tawa on tigi maraa kadi fus ko waɗiree kasange. O wi'i, siwa zawjiya, si wonaa resondirgol ngol non, e wowlirde ɗum naane, wonde kamɓe Maalikankoɓe ɓe inni, fawaaki gorko ka o waɗana ɓeyngu makko kasange. Ɓay dépense ko dépensiraynoo mo kon ko fii yo dakmito e makko, jooni non dakmitagol ngol lanni, awa haray kadi dépense on lanni. Kono haray na jikke. Si tawii sonnaajo on o accaa kasange iwa, wi'ogo jooni ko ƴantugol mawɓe makko ɓen, moodi makko no ɗon himo mari. So o maraa ɗon non na, goɗɗo ko maraa ko makko ƴantataake. Kono himo mari, ne non no ɓay jooni hannde kadi mi dakmitotaako e makko, yaa dugula. E, an kadi. An ko beru mettugol njuuri ndin tun, ko fewndo sukkar on tun. Si ñama kon ari, ara a pottitike, la, na no hani. Wonaa julɓe naa ɗi jikkuuji ɓe jogii. Kono ko ɓe woni wolde ko farlagol, inna ko bee waɗa, sa waɗaali men sokoyte. Amma ka waɗirgol moƴƴere, ɗon ɗon kan, wonki no tagiraano jikkuuji ɗin, ko wonde si ɓeyngu ma maayi, kasange on, si a mari feere a waɗay. Ɗum ɗon alantaake hay na a ƴantito. Wa yundabu, no yiɗaa, al bayaadu, rawningol, yaani kasange maaɗa ko dane. Ɗum Annabi sallallahu alaihi wasallam maakuno, o wi'i ɗi conci daneeji, ilbasuha wa kaffinu fiha mawtakum. Ɓornee conci dane. Waɗiron kasange kadi, waɗon mayɓe mon ɓen kasange hara ko conci dane. Wa ta'tiru, e urnugol mo, waɗa mo parfum, waɗa mo cuuraay haa moƴƴa. No yiɗaa. Wa yukrahu najsu. No añaa waɗirgol kasange, waɗirgol mayɗo kasange soɓuɗo. Awil hariiru, maa hara kasange on ko conci hariir. Hariir dagaaki ka gorko ɓorno hariir, sinaa hara ko ɲawndol ɗum. Maadaama dagaaki ka ɓorno fewndo ka wuuri ɗon, ko non kadi so o maayi, e maayi waɗa kasange ɗum ɗo, haray ko ɗo o addani fii kasange on lanni, o fuɗɗo julde nden, inchallahu, e darsa meɗen aroowo fii julde nden, o yiltitoyto seeɗa fii lootugol, ko hombo gastee looteede, ko hombo woni gastaake looteede, hakkunde lootugol ngol e juulugol ngol mutalazimaani. Bayna al-ghasli was-salati amrani mutalazimani. Man ghusila sulliya alayhi, wa man lam yughassal la yusalla alayhi. Ko haalna en ɗum ɗon, kala mo lootaaka, mo dagaaki lootugol, wonaa yo juule. Kala dagiiɗo lootugol, haray so lootaama ko yo juule. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo faami diina kan faamu selluɗo, askin kadi gollitirgo jaɓana golle ɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ka lootugol fure ɗon non, maa ko ndawa laabi tati. Jooni non, si tawii fure on belndinaama, won senngo ɲaamo ngon arano on, ko yo loote ɗon laabiiji tati, si yilta ngo, yaa ngo watta ngon non kan laabi tati ka ko. lootugol waylita waylita. Ɗon ndaarete jooni waylitugol fure on. Ko woni loota nde wootere, waylita mo kadi, an loota nde wootere, yiltita mo ɗa kadi loota nde wootere, yiltita mo ɗa kadi loota. Si tawii no weli waylitude, na. Si wela waylitude, ka waylitiraa ɗon tawa ko yo loote ɗon tati on fof haa timma. Yilteɗaa kadi watte tati on waylitude. En tout cas, ɗon ko terrain on ko mandi. No woodi fureeji ko ara no teddi, njanɗi. Welaa ɗum, no woɓɓe goo ara njanɗa, ɗum naaka no weli waylitude. Donc, ndaare ko ɓuri newaade o. Tawi woni fure no wallina ko yeeso miirago juulirde ɗo. E jooni non, si tawi woni juulugol ɗon ngol, hino dagoo tawa juulirde ngol alaa ɗon ko si wonaa. Wallina ka no surra. No surra, amma no surra ɗo tawa ɗon alaa ɗon ko juulirde si wonaa ɗon ko. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tabiti e makko nde o maaki, "لا تصلوا على القبور ولا إليها." Tawa on dara hoore kaburuuji ɗin juulon, tawa fewti ɗi juulon. Tawi no en ƴetti fureeji ɗin en surri ka yeeso mihrab, ɓen anndi yimɓe ɓen. Oblige yimɓe fewti ɗon ɓe juula. Si tawii juulirde nden, qaburu no yeeso mayre, no woodi nokku goo juulirgol nde qaburu alaa yeeso mum, wota juulu e nden ɗon fes, yaw juuloya e nde qaburu alaa yeeso mum nden. Ta neɗɗo tewo pas o lunndoo Nelaaɗo, Nelaaɗo maaka ɗum ɗoo wattaake, on tigi nami mi waɗay. Moƴƴanaama. Ko tanaa ko albala tan. Si wonno a feere alaa fes, hay huunde alaa nokku goo juulirde ka juulaa sinaa ɗon. Sa juulaali ɗon, a juulataa juma, a juulataa jama. الضرورات تبيح المحظورات. Woni feere alaa juul ɗon hara ɓernde maa nden no metti. Amma من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Mo yi'i ko añini, si mo waawi ittugol, yo ittu junngo. So waawataa ittugol junngo, yo o, tawi so wowli iway, yo wowlu haa iwa. Sinaa ɗum yo waɗu ka ɓernde makko, o mono. Billahi tawfiq. Kono ka ɗum waɗa o ka, o weeti ɓe mo, so tawi waɗa ko canngal, kono noon kanko waɗa canngal yeeso ɗum, hay ko ɗum ɗum. Ani waɗugol caŋe ɗe yeeso, ani woni qaburu on, no waɗa, no caŋa, no howa, ma miiru mum no waɗa, fof mum hara wonti yeeso. Si na hara ko distance jano woni hakkunde, hara no woɗɗondiri jooni, wano 5 mètres, wano 10 mètres, 15 mètres, no hakkunde muɗum, ɗon haray no sinni. Si heedoore no waɗa sinda ɗum, ɗon kadi e ko heedoore mum waɗa ko. Si ko qaburu hindu kadi hara ko wiyete, e ko woɓɓe no surrano ɗo, faada hara ma'alim, maandeeji qaburu on fof ala, no sinni ɗum ɗon kadi. Amma qaburu heewi, tawa ma'alim qaburu on fof ko no ɗon. Ko ɗon woni, كلما زادت المعالم حداثة، كلما اشتد التحريم، وبالله التوفيق.